Kunjona ai wayam ngangjare wang amani dang hangjage mi mana yani hangbiyo Kunjona yum kai fajana lay ko hingol jauna laybra mi mana hoi hingol macha amadi lay yum di phajaba thiba aikoina lainariba yum adugadi ibung hoigadi yam khenakre aikoidi yam lairaba mini lay madu usittana lay Kunjona ibunga nangi ming punchiba chumiko punchibana hoi baba Kunjona ai wa haige nang munata punchibana hoi Kunjona ai gi chanupi se chelurabani haiba nang khangi khangde punchibana khangje Kunjona o adudi ai gi sase nang nushibra punchibana nungshi Kunjona phare adudi ai wa hanglage masida nang ngamni hairaba ai gi chase nangonda lohombi kari gumba ngamlo hairaba nang kayan te jari ko me ma pakhat pa phaujai leimadi amuk toy baloi nokmi lingjal suma pana kari hairakadagi kanbada masu pakhali punchibana haibiyo baba Kunjona ahanbada aigi chana lairiba yumdo nungai yaifaba oigadabani anisubada nupado thabak toba mi oigadabani aduga nang yum kai ningthina leiba oigadabani sen paiba mi nisa sadaba nang kari khale leimadu usittana mi mada yenglai punchibana ngamgani loina lingjen momon noklai Kunjona karamna punchibana ai lairarabasu hingkole nungai yaifaba haibade chaba thapka wataba imong adubu ingna chikna lairabade nungai yaifabane aduga ai nisa sade yum kai fajina semjingane ai thabak suraga Kunjona thabak tawbadi punchibana ai thabak su tawgane Kunjona hayo leimana sen paidradi nangna khalido oironi bungo punchibana pumnamak ai loina ngamgane leimadu punchibade yenglai ma kari gumba wakhal ama khalai lingjal suma monok jai Kunjona nang asengba makti loina ngamgadra punchibana Kunjo khuba khuraga hauna noklai leimasu noklai memadi ikaina tuminna lei punchibasu Kunjona hai mama aigi chargi bor oibada khwaidigi matik chabade ibunga punchibani ne leimana kariya henbana achumbani ma mema ingangakna machadi yenglai punchiba mamon noklaga leirami Kunjosu nokmi tawrami henbasu leimasu ngaglap punchibadi yenglai lingjelsu henbana ima aikhoi ichande maraibu phabi oirabane punchibabu aikhoi ngaisen oinabada mathi khwaidigi charaba aigi sarne leimana memasu khariya leima madi mema lingjel makhoi ahumdu pungangai Kunjona hai mama nangi wa madi taningi daibo leimadu punchibadi yinglaga momon chunoi amuksu ikaiba phawrai Kunjona amukasu hanglai mama nangbu kari khalino yaningdribo leimana moiba aidi ichana pame nuksijarena chakrabanina ichagi pambada aishu yetlaroige aishu yajare Kunjona adudi wafamse ai loina haidolage leimana kari karamba wano Kunjona ngaiko ai loina haige hai icha thoibe nang sulaone ada leiranu ne lingjel mapana korokpadudagi ma tapna changlei kaina Kunjona hai mama itema aikwe somkada warido sarasi mi mana hoi bunga
ahal ahum du to khaina leiriba ka du da lai henbana sir punsiba momondang no e henbana mingause kamai kaudoino khangtre asi hairamaga masu satki ani du wa amata ngangna de tumina lei lingjelna dada punchibana hau lingjelna namsidena punchibana kaige lingjelna nang aingonda walot pagi punchibana aidi nangonda walote ko lingjelna loli dada nang kaigino kite aina nangonda sarkaurido ha kaigino ba punchiba momon noklaga kaigino khangdebo aisho nang khangbro lingjelna dada nang chingna hayuda haigese aduboro kai doraba punchibana wari dulira e nongma punchibana lambida thawai nungaita manglaga chetlingaida he kana nungawbro gari laisi khangdro punchibadu tarang amada adum chali hinba saurapna changsalaga he nang ya phawbro punchibana ai soikre punchibana tranese henbana yare sakrucho punchiba chatke haina ontholakpada ibunga punchiba chatlamba du chaplepi henbana ba kunjona ibunga punchibana baba kunjona ai ichabu thirakpa koirabane henbana ba mase kunjona hai khangnone ibunga mase aigi chanupa yaimane yaima khangnone punchibana o aigi ming punchiba henbana aigi na henba ado khangdabana ikra soikre punchibana kaisu kaideda kunjona law ipaga punna chase punchibana baba kunjona ipaga wari sadawa yam lai chasila asumna kunjo punchiba henba makoi ahumdu kunjo gi office ta punna lakminai wari watai saba loiraga punchiba su henbana yumtana thinbire e numitu hauki matam khara leiraba matung punchiba thabak ki interview ama yauki thabak adu khalaki kunjona su pangba yaba mating pangki sentum loina kunjona puthoki punchiba thabak khale haiba kanada su haidokte kunjona su haikino haina su punchiba da hairami punchiba police officer ama oiki wari liba loirakpada lingjelna dada kaigino pana mama da haidokino hairide punchibana aishu khangde lingjelna wari makha taro punchibana adaidi aina nangse unaraba haidana nongmuna ngonda phone torokpado nangdi pairakte aina amuk tawge haina tawringai ningthem da thingni mana asi hairaga punchibado thabak chalubagi halakpadani ma dukan amada lei ningthem su dukan adudagi hai mahi ani laiki karino khangdaba ma hapki punchiba su haifeti u hawi adubu ningthem bu kawrai ningthem na punchiba nandi kai de chatluino punchiba na sum sidala ambane ado nangdi aidi lingjelga hospital da ki halakpane punchiba na o ningthem na ado ai chalamagi ko punchiba na oi ningthem na chatkiba du yinglaga lingjel na trone asi hairaga lingjel da phone tawrai punchiba na adaidi nangadum chele lingjel peri tata punchiba na abema lingjel na na ingon da saubra saubagi maram leite atuna saudida asomdana leima amadi memadasu wari singdu lirami harau tayam imong anidu yanabagi matung inna punchiba lingjel luhonglami
Ningthemna karino nang kaisu nadana nare hairide Tomthilna hera doctor ai nare sidi Ningthemna kaisum tawdi mi nangbo Tomthilna as aigi thamoi sida chan nuksibagi thamoi lina nare sidi asi kamai phadoino Ningthemna as nang sidiba Tomthil nang nangangbo wa sidiba Tomthilna warinida sumnokse haidana tawbani Ningthemna ado ai chalage Tomthilna aikhoi ibai unararoidro Ningthemna ibai haidi Tomthilna ihe bai punchiba bu haiba Ningthemna hoi ai moida changlamge tawbane unararo Tomthilna nangbu ma unaba lakpane haraga unada chatladoiro Ningthemna hoi mi ma ure yare chalage asi hairamaga Ningthem chatki Tomthilna kainu kanano mana ure harise aigi chan oiramdanaba asi hairaga akoiba du yengi chandu ising sokpa thoglami Tomthilna chanine maisa chan pami chalo ai sauroktanaba tunglomdagi kaino saudoide Tomthilna hey khongine thoi noklaga masidi